ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯦꯔꯣꯂꯤꯅꯥ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯁꯛꯊꯤꯕꯤ ꯃꯃꯧ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯔꯛꯂꯒꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯕ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤ, ꯉꯔꯥꯡ ꯉꯍꯥꯟꯇꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩ ꯄꯨꯝꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯈꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯤ ꯏꯁꯧ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯂꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯏꯁꯧꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯍꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯌꯥꯔꯛꯇ ꯉꯪꯂꯒ ꯉꯥꯡꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯆꯪꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯃꯤꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯀꯌꯥ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯔꯝꯗꯧꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯨꯃꯦꯟꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯁꯦꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ, ꯀꯨꯆꯨ ꯊꯤꯕꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯩꯗꯥ ꯑꯃ ꯏꯆꯨꯝ ꯆꯨꯝꯗꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯏꯃꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛ ꯉꯛꯇꯕ ꯉꯝꯗꯦꯗ꯫ ꯑꯩ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯧꯔꯛꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯁꯛꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯤꯕ꯫ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩ ꯆꯥꯕ ꯍꯪꯒꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯟꯗꯛ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅꯗꯤ ꯍꯪꯗꯦꯅꯦ ꯃꯁꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯃꯌꯦꯡ ꯈꯖꯤꯛ ꯊꯥꯕ ꯍꯦꯛ ꯈꯜꯂꯤꯗ꯫ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯗꯣꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯁꯤꯇ ꯈꯟꯕꯗꯅꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯦ꯫ ꯈꯔ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅꯦ ꯀꯨꯏꯔꯒ ꯁꯨꯝ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇ ꯅꯧꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯖꯤꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯇꯞꯂꯞ ꯁꯣꯟꯕ ꯃꯦꯝꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯝ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯥꯒꯤꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯒꯤꯅ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯊꯕꯥꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯤ ꯏꯍꯧ ꯍꯧꯗꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯔꯗ꯭ꯔꯥ? ꯊꯤꯖꯔꯝꯃꯣꯔꯥ? ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯁꯨꯡꯌꯦꯡ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯗꯕꯤꯗ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯤꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯝꯃꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤꯅꯦ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯔꯒꯦ꯫ ꯊꯕꯥ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯁꯨꯒꯠꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯕꯥ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯦꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯁꯤꯡꯈꯩ ꯇꯣꯝꯕ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯈꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯀꯩꯀꯩ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯒꯦ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯥꯍꯧꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯗꯅ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕ, ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯅꯣꯏ ꯆꯥꯔꯨꯔꯣ, ꯑꯩꯅꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯥꯔꯒꯦ꯫ ꯁꯤꯡꯈꯩ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯔꯗꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯣ ꯈꯔꯗꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯐꯒꯠꯀꯗꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯥꯍꯧꯔꯗꯤ ꯐꯗꯧꯅꯤ꯫ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯋꯥꯕ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯏꯃꯥ꯫ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯜꯂꯞ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ, ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄꯒꯤꯔ ꯋꯥꯔꯛꯄꯤꯅꯕ ꯃꯁꯤꯡꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤ, ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯛꯄꯤꯅꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯀꯣ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯨꯝꯅꯤ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜꯅꯤ, ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯌꯥꯏꯃ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯈꯤꯕ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯤ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯪꯁꯣꯟꯅ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯃꯨꯛ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯊꯤꯔꯒ ꯊꯨꯝꯃꯣꯛꯅ ꯀꯨꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯀꯜꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯊꯅꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯕꯥ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯅꯦꯝꯕ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯤꯔꯗꯣꯏꯔꯥ? ꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯐꯥꯟ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯃꯤ꯫
ngasai makai wa ngangnaribani haidana tawribado mahak Thabada hanna fawba yengde. Mahakna famnaga leiringai Thabana chak thangdorai. Thabagi musuk muba makhut aduna chak pukham adu pairaga thangdorakpa adu ubada memcha masada thuk lauba ma phawkhre. Mamik suklap tawraga khanghai khangzinoina hairi. Is kaino sidia. Asi hairiga phamlambadagi hawatkhre. Thaba ingangakna memchada yenglaga hairi. Ima kaidawrage kaya soiba yawrage. Asi hairaga chak pukham maduda samnung pakbra asoiba yawbra haina haifet yengi. Karimata soiba ude Thaba manemda amuk yenglai. Memcha mangon hanna fawba yenglakte yamna athuba khonjel amada hairami. Ibema yare yare ima chak lemdre ko ima chak lamdre. Asi hairaga matung onthoktuna makhong yangna thanglaga chatkre. Chumna tung onthoklaga chatkhiba nate Thaba taba yaba ikan kandaba khonjelda napcheta yeiduna nganglami. Is kita tana dine asina thomba saka saradine amuk handorkadaba male. Asi hairaga hanna fawba yengnamdana madi chatkre. Manemgi mawong mataw ngangliba wangang sangang mayamsi Thaba thamoidu tasingna nungaitaba phawre. Lakpada ngairibagi ikoibaga manemgi mawong mataw asiga mahak tasingna nungaifam khangdrabani. Adubu wasi mapuroibada tamlabadi nungainandaba thoklakpa yai haibasi Thaba khangi. Aduna ahal oibagini kuiraga gyan tajarakani haina penthoklaga leiri. Adubu manemna ngasi ayuki chakchadana leiba si Thaba nungaite. Aduna chinglena wa haiduna chak natrabasu khudakta champut phutpa yaba ama phuthali. Aduga chinglenda champut adu mamada pihali. Chinglensu mamada champut adu piraga machinda hairi. Ima ayuki saksu chaningdreda chade hai. Kaigino ima bu kari chasilugi ngasigya. Memcha masanupadi yengduna nangna phulairo champutse. Mane kai kananaba phutlino nasa wananaba. Chinglensu mamagi nakalda famtharai. Ima chakka chadrisibo isha nungaitabro kai nungaitabba lege chaning thakningbaga phawdabasiba kaisu tawde chakto chaningba phawdabagi chadabani. Chinglensu mama asi karamba makhalgi mi makhalno haiba hanadagi hauna khangi. Aduga mahakna Thabagi pukchebu sengna khangi. Mamagi mataw adu yenglaga Chinglena hairi. Ngasai namau nupina thongma ensangdo phane yam phawbani. Aikhoi tombaga aikhoi ni de aikhoi anigi chak pukhamdo karigumbi amatani mazana tema. Magi wadu memcha taningdraba male. Taningdabagi mawong ulaktuna hairi. Yai ma ima se ngahakta tumina lege nang thoogero. Chinglen mamagi mataw aduda amuk sonok ningba phawraduna haifet noklaga mamadi yengduna hairi. Ishado kari nungaitaba lege baima. Ai kaisu tawde nang thokro. Hoi ado nungaitaba leirasu aingonda dum hairauko. Ai yumda leitrasu namong nupida dum hayuba kohima. Asi hairamlaga Chinglen nokhi tawduna kaadudagi thokre. Memchagi mawung tawriba mataw asi tasengna Thaba nungaitaba phawi. Memchasu hainade nungaite haiduna mina kari khankini kari nungairoi khanthadabida mapukta leiba wadu thokhek ngangthoi. Phanamak oiduna su Thaba wari pumba magi nupa amadi kanamatada haidokte. Thabana haidrabasu Chinglen khangi magi mama memcha asi aki amau khara pami arang arakta mit khara thakali. Lairaba amadi phibam sadaba miyoising manaba thakta pukhatpa ngamde haiduna mina kari khankini kari ningkhini haiba mangona thoksade. Magi haibabu mana mabukta leiriba wadu mi nungaikiroi haiba karimata khanthadana magi thokpa mangangkhini. Adubu Chinglen magi mamani phana oiduna su mamagi mawong asida mahakna thawoidana sauruba leite. Adugi su mathakta Chinglen khali sum leiraga hainarakani haidana. Thaba magi thamoi sengba matawdo matam sangna loinarakpa Chinglen tana khangbani. Maram asina sakta chuda yengdabida Thababu yum asigi maw oina pusilaklibani. Hayawai matamda mamana sunzilaklaba matamda
Thaba, Mahaki Mama Memchagi, Matik Jaba Mamou Amo Irkani Hibasi, Jinglena Kangi. Somna Kamdori, Memcha, Lekai de Toglai. Lekai ge Akebi, Masak Mato Jankon Memayam Aduga Famdana, Wari Tori. Imabwa, Mina Jelak Bamatamda, Masak Ti di Hiba. Aidi, Kaya Twinable Kanjilidi. Aduga, Luhum Bonumita Uba Dudani, Ainania, Nangi among the Piatugi Masak Hanglibasi. Hi Suhaibani, Aduboy quitting Lena, Carmine than a Pusilla Inowania. Lekai Moadugi Wado, Adopa Mo Amana Mo Oak like a Kumlai. Adulinia, Lekai Pumana Hangliba Wahangsi. I quitting Lindsay, Sakta to the no panati, Masama Uhaida, Yam the Padiba. Ain Heidi, Nuba Moibida, Nokti, Matik Jai Heba. Aduga Mana Sigumanu Pima Pusilla Libasidani. I could soon not live in. Nati, Tabagi Mundubu, Yamanungai Brahawani Mabo. Makuk the labor wado, Wakali can content the Hidot Luraga, Memchada Bu Osilactuna Hanglakbani. Memcha, Nahan Makai, Yumaduda, Matanda Tarambado, Housikti, Wakal Manaba Karapula Banina, Machindo, Pavalak Bangamtri. Karai de Gino de Bima, Yumshunia, Kahina Nungai Imunati, Zaba Tapupudi, what the Hibabune, Kaya Twini Hena, Nungai Bimunatida. Aduga Karigino Haiwani, I quit Lena, a sinu piece, Pamdurise, Karai the Kariyaga, Pamino Kangriwania. I sunia, Madame Chupada, Adam Kalaga Lady Bawani, Nang Nangondam on select like a hungry ribato. Pana High Sabagiwan, Izana Pami Hydra Puselak Labanina, Aina Kamina, Pam de Hydrahundu Ludido. I Gizanu Padangangesu, Kainuani, Ainang Lucibo. Mamou Sakthibi, Mamana Masada Nangi Hydana. Like I so, Kino Makalakini. Isa no panaso, Engunda, Nungai Kiroido. Sumine do so. Adubunia, high Sabagiwan. A cigar, Matam Chopalamina, Doribase, Kamana no Kadbetane, I, Humang and a Picanabani. Mina di, I give us Taraga, Mamma was Sida, Asumina high Hydenane, I say, Patanu Doriba. Adubuni, Bema, Haineda Bahibase, Haineda Banin he. Imabo. Matam Sang lady, Hiner Pasuyaida. Karai the Gibima, Kuidagane, Magi Masato, some Hina the Hinzilla Linia. I saw Hiner Kadra Hidene, Panakana di Honabani, Yadri. Memcha Magna Adumna, Lekai the Toklaga, Wahe Nanglaba Dunadi, Lekai Migi Wari Nungairi. I Agi Nagnariba, me Aduna, Agi Pataba Asoibado. Tungdangang na ba matamdabo, kari-karamba miyoy na ay buikay kumnaning bapawgani. Moy na, pataba wari ado kaktanay naraga, ay gi pataba ado kaktani taramgadaba. Ay gi apaba saruk makaydi, amata haybiramoy. Maramasida, ay gi apaba saruk di ubida, pataba saruk ado kakta uraga, ay wala na lawiribani. Wa amang ngang mamatamda, ay nangangadorba wa asida, miyoy atayda kari-kari kaygadabale. Kari sokani haina haifetang kantharabadi aigi tungda kari nganglamgani haiba phattaba wakhalasi khara makhaide hantagani khalle. Memcha fana hai sabagi wani mana naraba matamda mamau nupina seba tawi adu phaba mahak hainaba phaude. Machanupa kaudana magi darkar oiba pakhol hairi. Maki mawong matauda thaba phana nuwaitaba leirabasu uthokde. Chahi khara haukre thaba amadi chinglengi machanupi ama yaure. Adubu memchagi mawongdi ahongba naide. Chinglensu mamagi mawong khanglabasu wa amata haide. Magi nupida onsilaga kari sukhanganu imasu nongmadi soidana khanglakani haina themjinbi. Ayukki chak loiraduna thaba mahakna chak thongliba adugi nakalda famliba machanupi bema da onsilaga haire. Bema Bubok hoi, baba hoi, chak loire hairo chalo. Hoi ma. Bema, hagutuna jakhumdagi thoklai. Mapa amadi magi khatonda chak loire haina hairam laga bema mabuki manakta amuk changlai. Buba, chak loi hore, mamana chak char sila o haye. Memcha, wa amata ngangde, hanna fabu yenglakte. Bema, mabuk na kari khumlak pa haina ngahakle. Kumlakta badu da muka hana wa hairame. Imana ngaraga lehore, lao ko bubo. Asi hairam laga mamay ontok laga lai. Memcha isu suk laga khoidau sawning na hairai.
masak asiga isuni gainaga haidoba taline chum phiral jaba mapa asi lawdini mama koktana hijini mina hainadre hairadi kita oirabasu lakthoklaga leiba hauni aina angangni nungairoi haidre leibani sum hejala adine khudumisina thilaga taklakadoribani somdana bemado maboki maong aduda inung nungaitana chakhumda amuk laklaga magi hanagi phampham aduda amuk phami ngaka sumtumina lei adudaki mama don sinduna hanglai mama akhoi bubok se kadawraki machagi wahang aduda thaba machanupidi yenglai nabopu kadawraki bema masaga nungaitre hairapro hayakti aina chak thiyore chak chawro sila o habada kaisu khumlaktriba machagi wa aduda thaba tawramba thaba kada chaklepi aduga machanupidi yenglai bimana ngangliba wadu amuk makha tari ima akhoi bubok se aingonda wa yamna ngangdi aina wa mayam ama hanglasu madi khumdi akhoi awangi thoibi hoigi bubokti thoibida wa mayam ama ngangbi nungsina makukta sunan thabi wari su adum libi hai mana kaithil jatpa khudingi thoibi gi ngamok su adum lairi hai aduga thoibi na hairiba ataina leiba ngamuktagi mabokna leiba ngabokna hena hawi haidana mabokna yamna suluna tawi hai ado akhoi bubokti thoibi hoigi bubok sumaina tawdrise kaigino mama thaba wadu theitoklaga atopa wa oina hairi bema wari lepo yare kari wari no lepto shibuitema singkhaina sakhumda sanglakpada matai mana haikiba wadu tahauraduna makha samtharapani thaba thabak loisinaba tawi singkhai khombana bema gi manakta famtharai bema kari tawre isuksu idubo kaishu tawdida khato tanjada da singin sulai mayam pulap chakchari mayam gi awat apa thabani yengi memsa su chabadu yauri adubu wadi amatta ngangde magi sapham thokpa khara charaga hawatri matam khara leiraga chingkhai tomba nupi chele e haina mayam koirang heklangi chingkhai tombagi nupi di tasengna masak matau yamna phase kuchu nawi yengbada ing heklawi singkhai tombagi nupi ubada memcha haraubagi pankhai leikhidri ngahan makhai hainaramdaba mayamdu karigumba amana mahut silani khanduna aduki matik nungaikre numit aduda memchagi maong chahi chupa asuk sangna leira iba thaba nongmatu uge phangde mamona setna chana naba koirang langba chaba thakpagi koichen chenba amati atupa lekai gi migi mamangda mamugi damakta wa chawna ngangduna masada chawthok chabagi mami pumnamak uba phangi chenba haidu thoklabanina luhongbagi matam hainakre ikui kuidana luhongli memchagi mamong nupi atombi langlen lakpa matamda aduki matik harawi ngahak leite mamauda wari sadawgi wari tamdawgi tawraga lei manemgi asuk yamna khenaba thamba mawong asida thaba tasingna nungaitri adubu mahak pen thokle memcha mamong nupi langlen do onsilaga hairi ibema ase sak insanga thon be adeko mana thomba thakpase tasingna ai chabada hangoi isa sing nungai ro khanbagi ne asuk kuiba matam ase ai warabasu wana khanglakpani adubu hojikti aigi mahulak ledana hojikti ai ngonda leiramba nungaitaba hainadaba pumnuma kokladabani langlen so memchagi mawong ase khangi thaba karamba mino haibasu mahak khangi makhoi imungi thokliba pumnamak chingkhai khombana pau tamduna hanadagi hauna imung asigi tawriba chatnariba moong matawase mahak khanglaga laklabani langlen su wakhalda karina phani haiba khanba haurai masidaki mahakna tawge khalliba thabagadu chingkhai tombaga tane nangna tawge khallidubu oibe yadoribro oibe yananaba tawba taredana hayengwai fawba sigi phibamsida sum leiradi kamaina yum sigi nungsinaba purakadawrige babasu leibe natre yum asigi ahal hairabadi ma tari mana phawba machada sumaina tawradi aikhoigi marakta nungsinaba mapok asigi oina leiraroi oine adubu nang luhonglakpada ngari yamna nawri habani aisu khangi matang matam chana
ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯃꯈꯣꯜ ꯍꯧꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯣꯜ ꯋꯥꯡꯗꯕ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯥꯏꯃ? ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯈꯣꯜ ꯋꯥꯡꯕ ꯋꯥꯡꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ꯫ ꯁꯤꯗꯕꯨ ꯁꯥꯎꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯅꯣ? ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯆꯍꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯥꯡꯂꯒ ꯂꯥꯛꯑꯦꯗꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦꯕ ꯏꯃꯥ꯫ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯔꯤ꯫ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯅꯤ ꯂꯥꯎꯅꯔꯤꯕꯗꯨ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡꯅꯦ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯅꯦ ꯄꯨꯝꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯒ ꯃꯦꯝꯆꯥꯒꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯀꯜꯗꯅ ꯊꯕꯥꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯈꯥꯝꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯕꯦꯝꯃ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯏꯊꯛ ꯊꯛꯀꯠꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯂꯥꯎꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯅꯥꯊꯩꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯏꯌꯨꯡ ꯌꯨꯡꯈꯠꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯕꯦꯝꯃ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯒ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯝꯈꯠꯂꯒ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯥꯡꯂꯛꯄꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯣꯏꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯋꯥꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯦ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯨꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕ, ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯥꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯊꯟꯇ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯣꯏ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯗꯤ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯤꯛꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯪꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯪꯂꯨꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯄꯤꯛꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯕꯥ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯈꯥꯝꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯤꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯠꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯔꯣ? ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ, ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯅꯅꯕ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯕꯣ? ꯆꯤꯡꯈꯩꯅ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯇꯥꯃꯣ, ꯏꯇꯩꯃ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯡꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯏꯀꯥꯏ꯫ ꯇꯞꯅ ꯏꯪꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ? ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯇꯣꯝꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯇꯣꯝꯕ, ꯅꯪꯁꯨ ꯇꯥꯎ꯫ ꯅꯪꯁꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯈꯪꯂꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯇꯩꯕꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯐꯨ ꯃꯍꯤ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯆꯦꯡ ꯁꯨꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯩꯊꯛꯇ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯆꯐꯨꯁꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯇꯩꯕꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯐꯨꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯩꯗꯣꯛꯂꯝꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯕꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯥꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ, ꯃꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯐꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ, ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ? ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯟꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯂꯥꯛꯑꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯛ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯣ, ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯃꯧ ꯑꯁꯤꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯦꯟꯅꯕ ꯊꯝꯕ꯫ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯣꯡꯒꯨꯠ ꯇꯥꯍꯜꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯥꯒꯦꯁꯤꯔꯣ? ꯍꯥ? ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦ ꯁꯥꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯈꯠꯂꯒ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅꯦ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯐꯩ ꯐꯩ, ꯆꯥꯔꯣ ꯆꯥꯔꯣ, ꯆꯥꯔꯣꯀꯣ, ꯅꯪ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯥꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯃꯥꯗ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯈꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯖꯤꯠꯅꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯅꯪ꯫ ꯆꯨꯝꯃꯦ, ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯖꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯆꯤꯡꯈꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯇꯩꯃ, ꯇꯥꯃꯣꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯇꯩꯃꯁꯨ ꯆꯪꯕꯤꯔꯣ, ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯍꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯌꯥꯅꯤꯗ ꯆꯤꯡꯈꯩ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯕꯥ ꯆꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯈꯩꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ 2 ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯨꯝ 2 ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫
Mau ani kaunai, macil manau ani nungsinai, adobo memchadi yaudri. Amaromda mahakti wayama sangi, thabana magi manakta changnak tabasi. Thaba maningi manakta changi haiba phauba chinglena yadri. Matam kharagi matungdadi yum maduda langnen gilila amuk haure. Chaksu yensangsu aina loina nongtigi sum hotaba sibu kanana ngamdoino. Khitangda oirabasu mating pangnanaba kanhamta leitrabro imungsibo. Nonganbadagi na numitaba phauba imunggi sakthong phisuda sum tawraga leibasibu aisibu kaini haina khalibazatno. Ha natraga pothaba phangdabagi saru sayang ngakta ngairaga naraga leibagi phibamdo yenge haira khangdene. Langlen isau langni ba du memcha tai masanupa singnengi manakta laklaga memcha na haidari. Ibungo mau asina tawriba thabak singse nangsu kita mating pangsindana khosindana tawba yadabro nangbo. Ima ai hoji thabak thengni ai thabak chatlage tawrini masigi nupise ai le thabak se chatpa nanaba chak se thong haibani. Ima ai theng ai chale ko asi hairaga chingnen thabak thokre memcha chatkriba macha nupa da yengduna mathanda sol hawe. Waga mata tanaba yadine masiboibo. Masa nupa na chatkriba do haifet yengdaga chakhumda amuk changi. Langlen machinda kai no khara nganglambani manem changlakpa do ubada tumina lekre. Machin tumina lekhrabasu tawriba thabak tawbagi mawong aduna langlen saure haibasi adumak takle. Memsa su phamtharae aduga hairae. Ibema karino imana tawba yaba thabak se karino ha ima kari tawra ugya. Langlen phadikom khara phat thadarae. Ngasanya laadi phadawba hajikti thabak loisilae phadikom do khak oina mansinbirao. Memsa tawriba mawong aduda mathamoida nungaitaba phawi adubu tumina leisile aduga phadikom matu manba hawi manna hairae. Ibungo su thabak chakre thabak chatpada chak chadabida chatpado nungaite. Hayya makhaidi ibungo thabak chatpana nenaba thongnanabu honauko. Kanana bungamdoinoda imungi wai sitpa singba wai taiba lai thangmai thanba aina ngaktani honaribase mayam sisu nangnanabu honau haiba saksu ngallu haiba kana amatana mating khazikta bambusana taba kanana mungamdoino aisu lai natiye. Ibema sidi yumgi maugi tawpham thokpaduni ne yum amagi leiriba kupnam pumba yum adugi mauna loina tawni haiba leibro angamba mating bangnaba kaisu kaidina aikhoina luhunglaga laibase yumgi thabak pumba tawrurage haidana lakpa natiye. Langlena ngangliba wahai khonda aduda memcha wa makha taba tanduna wa makha tadri. Memcha mahakna hainadrabasu thaba thonglingai matamda yensang hawi. Adubu langlen hauji yensang thongba matam asida memcha saksa khoma mata khanawda changu haibi yadre. Aduki matik hauti. Masagi hanadagi chilhaw khara thiba mi oibaga memcha nomugi sum waba haibadu isilakle. Adubu tampham leite machanupada tamge hairabasu mai thukpa adu ngangnamgani nombata phamnaga wari sage haibasu phangdre. Matam khara haukre memcha masa son tharaktune nari magi nabugi seba changba phauba chinglena yadre. Thaba labna adumak yengba tari adubu langlendi kari seba tawriba nomagi chak khara pizaba sina loide. Langlen memcha nariba asi matang chari haiduna mapamna chatke haiduna khali. Nangbu chatke haidabasu inemgi isase kitang kalaga chatlune he. Karino yumda ngasi nomata chake haibada chayetnaga dawgi sum tawribasibo. Asi hairaga chatkre singkhaiso mamagi mawong adu nungaite adubu karimata haidre. Singkhai halaklaga tamba paudagi khangle madudi langlen ngasi asi halaklaroi mapamda ahing lekani haiba memsa mathanta khali. Oh othopna gyan tadeda manem anaba ama leiri haibase wakhada karimata changdrabar khangdine. Asidagi memcha mathanta kappa hauri langlen su lakte singkhai su mana toba seba haibu karibu oini langlen dagi mana hena sathi. Matang asida memcha thabagi awat pakhangnae. Mamangda mahakkidamakta thabana tawkiba seba mayam mahak ningsingnakle. Adubu wadi ngangdana tumin kappanatana magi kari upai leiri. Tawriba mawong mataw aduda somdasu chinglenda thabana kanna hairi. Ahalo silaglaba matamsida asumna tawba kanana honage. Pharabasu phatrabasu imani. Imana aikhoi singnanaba taktana kanana takadoribano.
Thaba Chinglen da Thimjin wahai oina haibani. Thaba makha samthaduna hairi. Singkhaidi ngasisu tana thabak satkiba ui. Imado hazik phabo chak saramgadabu mande. Thaba na haimanbadagi Chinglen su asawa khara phari. Masu hek pokpiba mamani karigidi nungsiroi. Adubu memchana tawkiba mong mataw aduna sawbuki tawribani. Masidagi Chinglen magi nupi amadi bema memcha ki manakta changnai. Memcha phamungda na heduna leirame. Mi lakpagi sahum phangba matamda mamit pangnai. Memcha masa mamou ubadada maralna mapot pharaba mi amagumna mitagi pileptana chintharai. Ibungo yaima law phamula. Chinglen phamthai Thabaga bemagaso memcha ki phamung machi da phami. Chinglen awaba pumbalo silaga mamada hangnai. Ima ishadabu kai nungai tabalege. Ima kaisu tawdi. Ima kaisu thawdiye. Asi hairaga memcha kap thorai. Thaba memcha ki laibakta pairaga manembu themjin miduna hairai. Ima kai kapibano. Kaplabadi isado hena sunjilani kapkanuse. Bema Thaba Ima lale ne he. Ima se nangona lale haiba phawba ikaiba phaw. Adubu Thaba Ima lale. Ima yamna lale. Ima na kai gilan doino. Aikhoi basingna na batak bibada Ima ki kisulandi. Ima chaksaram khiroi. Ai chakpurake Ima. Asi hairaga Thaba Phizina pi mari khara tethoklaga thokre. Memsa maso Masunupi bema da yengduna hairai. Bema lao bubu kinakta lao. Asi hairaga bema pukon sinbiduna nungsinan tharaga hairai. Oh, asuk yamna nungsiba isisibu aina hanna phawba yengkhidribani ne. Bema mabuki mapida taithoklaga hairai. Bobo kapkanu isa nungaitradi kaplaga hembani. Ngahaki matung Thaba chak puraktuna mahaki makhutna chak illaga memcha chari. Masidagi hana tongalaba chakhum amata oikre. Memsagi mawung hongle nungsidaba leiramba pumnamak kokre. Yum adugi hongle iba mawung adu langnin su khangle. Mahaksu mahaki apamba adu thungle. Amuk hanna yum adu da lakle. Aduga manemda mana utkiba mawung mataw adu amata utkidre. Makhoi masingi marakta nungsinadaba haibado amata lekhidre. Memsana thaina lekai mida mamaubu hunduna nganglamba ado magi mamau anima sana ngaktani haiba lekai mida sakthokna paudamjai. Asamna yumadu yamna nungaina pankhirami.